zobordos jong Arkanor zobinor mazé óibo, bodda jong ugín no. Israel wagera índila jong no. Tarár kuwotor uore depend. Jong ibár mazé zite de hár. Onora dekór, ducmonoré sobok keéngorí der, military fura hátiyar use gorónor fore dó índila gorí sobok di no fare Mogoré. Ze sobok ARSA ye der. Ibá jomaat uggúa asé de, ar egin beggún fasek jomaat, fasek ókkol, fajer ókkol, ziíne niki bidiyaindor thamer bútore goliyóre, raitta niliyóre maredde manúic ókkolóre. Ín morot no, ín orot ókkol, híjara ókkol egin. Morot hoóde itaráre hoóde, ARSA r freedom fighter ore hoóde morot. Ziíne sinattí há de guli, fisótti no há. Mor báinol. Ín tágo de halotot fisótti há de, Mog bagi hobar maijjé ARSA re, fisótti maijjé de. ARSA hoóde ibá fisótti guli no há. Itarar zedún cóhidi body aiccé onora dekó. Cehara hondila, háñcar halotot, cehara comker hondila. Sinat mare guli itarar. Ó cóndoraiccé ókkolor guli fetot. Tele dágo dua. Mor báinol. Ite hotá hoóde gin. Kúcir sáte hoóde no. Ite no faredde. Bolla gorí hoódde, aziya zodi ite zodi Arkanore zodi hókumot goredde óile, ek dinot mare Rohingyare safai gorí felaibo. Ek dinot sóiyi fúnor onora. Ek dinot Rohingyare safai gorí felaibo, saf sutara gorí felaibo, Rohingyar nicana dó táito no dibo Arkanor zobinot. Hé? ARSA ye, ziín niki añí onoráre cúrut hoiyí, zedún jong goijjé, jong inot mare ze sobok gin diyé Mogore, dát de, dát de, fissá firi no sar, lare, lare, brira, bri hoi hoi duredde Moge. Tele inor bútore himmot hoi? Ar añára jane male zehón modot goríyon, Allar waste modot goríyon, halal fuisa modot goríyon. Incállah, tuñí edde añí dec no faile ocubida ki asé? Arkanor zobinot asé de 20 lak, ígine no faibo? Yíanottú boro sodkaye jariya sowab ar ki asé hoó? Mosjid bani don sodkaye sowab, ful bani don sodkaye sowab, faní kuri don sodkaye sowab. Nizor wotonolla zodi añára zodi fuisa di, nizor wotonore asé de 20 lak musolmanolla zodi añára zodi fuisa loiyóre modot gorí dile, yían sodkaye sowab no né, kiyamot foijjonto no né yían? Ar ki lager? Tarár koume cíkayot goredde. Akran jamaiyore hoódde ki, tuáñrare dawot diyé, nam no dóre Rohingya tonzimor. Lekin Rohingya tonzimoró dók cumar goijjé der. Begairot ókkol, ziíne niki Mog bagire boinor zamai manor, bonai manor, hé? Munafik ókkol, fasik ókkol aziya ki hoór? Fún. Tuáñrar maa boin ókkolore mari saiyé, dóri saiyé, haçi saiyé, lacot mara hotá yían hoór keéngoríyore? Endilla hotá to honó zindigit mare no hoó, noramor sáte goríyore. Aziya añára edún jane male attack gorónor fore, Bárot decótte añárare support gorónor fore, Rohingya ókkolottu zulum gorí faiyé de igín uddúa, mane ki añára kuan mare tong gorónor fore, zit kalla añára no fari. Añárar mossusto Mongdo hótom gorí bade Cauto, héndilla Mrau, héndilla Thongok, héndilla Saitwe, zaga igín tará target óibo. Zaga inor mare fura mukammal military kobza. Mogor zibá niki kutta asé, zibá niki e terrorist or gongzong asé, tare te gongzong buli maner, duniyaiye tare mani nolor, fura Rohingyaye tare terrorist baze hotá nohor. Zin tarar gulam agent asé, tara be tarare dui tule dua. Toi itar ekkán ajib boyan aziya lok fa zaiye. Toi Bormar news fori saidde dai, ite uggúa Bormar media ron mare interview diye. Interview ibar mare kuccu point añí note goijjí, añár koumollai, añár zatollai beci zorurot, ar munafik fasik ókkolallai beci zorurot hotá igín. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa taala onora ziyót asó, zeddúrot asó, añára beggúnore Allah pake hayatot, sehetot, rizikot, janot, malot, damakot, amolot, ibadotot borkot ata formok. Amin. Kafer, mushrikin, munafik, fasek, fajeror ye hediyat ata gorok. Amin. Summa amin. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cukuriya, ocimana kuti kuti tarif. Onorar munti, onorar khadem, 494 nombor par loiyore misa platformot mare cumar óilam, kuccu háñsa hotá hobillai kucíc goríyum. Allah gorok añí gunagarore sóigan hobillai, Onora nekkar ókkolore sóigan fúni amol gorí faribálla toufik enayat formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ól, aijja añí onorare kessú dorkari hotá hoiyum. Foila cúrut mor añí onorare hámica hoi fán, Arkanor hóbor agote onorare zanai di. Mogor zibá niki kutta asé, zibá niki e terrorist or gongzong asé, tare ze gongzong buli maner, duniyaiye tare mani nolor, fura Rohingyaye tare terrorist baze hotá nohor. Zin tarar gulam agent asé, tara be tarare dui tule dua. Toi itar ekkán ajib boyan aijja lok fa zaiye. Toi Bormar news fori saidde dai, ite uggwá Bormar mediar mare interview diye. Interview ibar mare kessú point añí note goijjí, añár koumolla, añár zatolla beci zorurot, ar munafek fasek ókkololla beci zorurot hotá igin. Part iyanot mane añí onorare gum gorí kúliyore hotá hoiyum Allar waste, zon foti buzibálla kucíc goriba. Alhamdulillah, yar age buzi no fare maincé hók ki, nahók ki, sóiyi hon, golot hon. Alhamdulillah, ehónor uore saá zadde beci tadat, alhamdulillah, sóiyir uore foóñicce, sóiyiganor uore asé, aró beci maincé sóiyiganore tuwan mare asé, Allah taala tarareyó ankorib sóiyigan ata gorok. Amin. Mor hozorot ól, añí focus goijjum Arkanor Tumi Nengar interview ibar cánot mare. Yar fore añí onorare hotá hoiyum Lebanonor halot, tobair halot, ar Hezbollar official Twitter babote onorare hotá hoiyum. Ar yar fore onorare kessú Gazar halot hoi deháiyum Allar waste. Toi añí onorare video zibá banai, video ibá takriban onorar hañsé ar uggwá video aite aite 24 gonta foijjonto time lage. 24 gontar bútore hoto rohomor mamala ókkol create ói zagói, hoto rohomor issue ókkol sámne ai zagói, yián hono onorare añí cover goríyore wapes hoi no fari. Kiyólla zetonor hóbor eton. Hóbor añí zetonot ziyán hoiyí yián héton foijjonto hoiyí de, héton foijjonto asé de. Yar fore gonta hísabe 20 gonta foijjonto gap táke, cíyar táke, héton foijjonto ki ói zagói, hóbor ókkol bodoli zagói, update ókkol bari zagói, notun notun update ókkol ai zagói. Tarfore añí Allar waste añár koumolla, añár zatolla WhatsApp link ot mare añí ziyán niki onorare goda haliyar part ot mare añár jowalor nombor óite ar mane ki group Today Breaking News hoiyére noiya banai de group ibar link óite onorare di. Añí cover gorí no farim de añí hoi fari, hísabe añí WhatsApp or group or fore sahara loiyéri. Toi híbat mare za kessú fari, ta kessú híbat mare onorare foóñsar. Ze báinde join no, group híbat mare zai join óiba. Ododai video ibar description or nisotti more option ziba asé ibare sibe dóile nisotti description mare clearly WhatsApp or link dehá zaibo, asmani rongor, yián sibar maro dóile sida WhatsApp or channel or mare foóñsiba. Héçe onora follow button ziba asé, iba sibi diba, bas eddur. Onora notification ore sibi di rakíba, on gorí di rakíba, añí video tulonor sáte sáte onor hañsé notification ai dibo. Sida notification onore sibar maille añí ki tulli onora lok faiba. Yián hoito mone hor mor hozorot ól. Toi hóboror hono ekkán cis aga gujja nai. Ítallai báfi sunti bazai platform ibare misa platform hoiyére nam di. Kiyólla duniyabir hotá lota. Tó buzó, dinbór hoi faribá, dinbór fúni faribá. Héçe bútore 10% ot mare 2% yáto 3% sóir uore táke, 7% bodolat táke. Tó yián onora buzibálla onorare zanai domor. Yar fore Iranor kessú update, Israilor war or babote, yiánor cánot mare kessú hotá Allar waste hoiyum. Ar hozorot ól, ehón onorare añí Arkanor hóboror agote clear gorí di. Arkanot mare Mogor zulum na homme, na borabor asé, balke bec ódde asé. Homer diyo nai, borabor yó no, bec ódde asé de zulum, harar uore, Rohingya mozlum ókkolor uore. Eçe abbar dóijja dóriyore zulum gore de hén no, hár rohomor. Bura lotik gura, mailafain lotik morotfuain, kiyóre eri no der. Fottí zonore ki gorer, zulum ókkol gorer. Ehón mor hozorot ól, iín óilde Arkanor hóbor, Arkanot mare kessú ARSA r group zibá asé, ibá loiyóre lagatar Mog bagi loiyóre lagatar maramari soille, war ókkol óiye, attack ókkol óiye. Ziín niki cóñço cóñço hoile hoó, kiyólla sangothonot zeddúr cókti asé, héddur attack goríbo de. Zendilla niki Israelor cóktir bútore te cóktir asé de hísabe te cókti estemal gorí attack gorí fare. Hezbollah te cókti asé de te Hezbollah apnar cóktir bútore te attack gorí fare. Cóktir uore depend, muti gore de cóktir uore. Kue aburi ho. Toi Arkanor mare bout tua jong óiye héçe bútore kuccu video release goijje. Tara net loi tara te beci muckil. Beci muckil. In zarar family member okkol Arkanor sor zobinot mare, dadar dinna, por dadar dinna zobinot mare asé. Tara hoi fare de netor halot hundala diya. Mor hozorot ol. Onora ara taki di deci ginot full speed loiyore upload saiba ne download saiba. 100 Mbps arar speed. Balki añí onorare video download gorí di, noddo ar uggwar hotá hom de 150 Mbps. Upload to ar uggwar 40 Mbps. Speed or nani. To itarattú cisi gin nai ede. Asé de inor do ar ki gorí diye, hack goríyore, attack goríyore aró ban gorí diye, damage gorí diye, mojbur gorí diye manúic ókkolore. To itallai zogazog goron beci muckil. Balki tarfore yó kuccu sadaranna information fa za, ziyanottú bout kuccu buzi fari. Arkanor zobinot Mog loi, military loi, ARSA loiyore, e tinnúa group lagatar jong. Lekin ARSA ekkana sára jong in noibar agoti, ekkana sára tara dóijja dóijjil, Mog loi military loiyore, Mongdor zobinollai lagatar firing okkol goijje, ze firing ot mare Rohingya Muslim okkol beci tadator uore cóhid óiye. Kuccu zani fúniyore target goijje, kuccure tara lujai bade cupaiyore mari felaiye, ar kuccure open air maijje, ar kuccu tara Mog edde military fire goredde boktot mare Rohingyare nicana banaiye dhal hísabe. Yián añára zani. Yar fore te ARSA hissa loiye. ARSA ye hissa loi bade, ARSA ye Mog okkolore cuni cuni, tuwai tuwai marer. Zen marer, hen video okkol tara release gorer. Toi mor hozorot ol, Tumi Naingor agoti video gan fúni, yar fore te añára buzi fari. Ite interview dedde, itar zedún interview aiye, añí sai. Ite kutta, ite haramzada, ite itar nozoriya do dui nozoriya itar. Ite beci khotornak itar nosol mor bainol, itar kun beci gandi kun itar. Ite hotá hoóde gin, kúcir sáte hoóde no. Ite nafaredde. Bolla gorí hoódde, aziya zodi ite zodi Arkanore zodi hókumot goredde óile, ek dinot mare Rohingyare safai gorí felaibo. Ek dinot sóiyi fúnor onora. Ek dinot Rohingyare safai gorí felaibo, saf sutara gorí felaibo. Rohingyar nicana do táito no dibo Arkanor zobinot. Yar fore te Rohingya okkolor assaum beggúnore destroy gorí bade beggún ki gorí felaibo ite? Hótom gorí tarar koum okkolore zendilla same Israele gorer, Benjamin Netanyahu same endilla goríbo ite. Itar ziba niki demak asé, iba óilde Israelor demak. Mor hozorot ol, beci haram gorí ite manúic. Tolla Allah ziyán gore bála gore. Tarfore yó Rohingya duron mare yó ki? Nai namun mare no, songso mun mare no. Rohingya te aijjó foijjonto dok asé, chance asé. Lekin Rohingya buzi no fare. Long time foijjonto buzi no fare, aij foijjonto kengori buzibo? Kiyólla? Siyasitor mamala zin asé, en beci khotornak part. Siyasot hoóde yiánore tuñí short time or uore sini no fariba, buzi no fariba. Siyasot tuáñtte bout lamba cómoi diyore tuáñtte hár ekkán cizore analyze goran foribo, research goran foribo, hínor uore time di faran foribo. Toi tuñí buzi fariba de siyasotore. Mor hozorot ol, kiyólla ehón duniyabir etobare onora só. Duniyabir etobare siyasotore follow goredde ho percent e? 100 percent ot mare 20 percent maincé siyasot follow gore. Kiyólla siyasotot mare lussani bade faida nai. Sóiyi fúnor onora. Siyasot ho percent e follow gore? 20 percent e, 80 percent e follow no gore. 80 percent ki follow gore? 80 percent or focus hoçé? Mozdurot, yato business ot, foicá hamat. Onora sóiyi golot comment ot mare hoiyé. Zin añár opinion, añár nozoriya. Mor hozorot ol, siyasot 20 percent maincé hissa lode. Itolla siyasotore buzon long cómoi tuáñtte di faran foribo. Tuñí ek nozoriya goríyore tuñí siyasotore buzi no fariba. Duni mikká cizore tuáñtte falda tuliyore compare goran foribo, basi zanan foribo, toi tuñí buzi fariba. Onora buzi faror, añí ki buzaito saidde. Yar fore añára ite haram gorí ite, ite óilde katel, katelor mane ki cíñor goijjé ite. Gazat mare masum, bura, juwan, hamel ala maila fuain, Héndilla bafottí fua alok gorí félaiye, fuattí baf alok gorí félaiye, maattí zí alok gorí félaiye, zíyottí maa alok gorí félaiye, báiyottí bóin alok gorí félaiye, bóinottí bái alok gorí félaiye. Hone? Israilor sorkar Benjamin Netanyahu. Same ei Tommy Nengeiti Rohingya ókkolor generation ókkolore same tarár sáte goijjé de héndilla mamala íte goijjé. Tuñí edde añí hoi no fari hodún Rohingya nojowan ókkol tar detention-or bútore asé de yían. Tuñí edde añí hoi no fari. Balke baáre awaz no za fán, baáre hoi no fare fán, tarár family-re dó fúañti bani raikké detention-ot. Kiyólla ezzon rakí aiyé dóile íte sine, hámaká baáre zaibo de yían hóbor. Hodún family missing ói giyé onora hoi faro né? Ín hoçé? Ekkána sára cis onora buzó, zará China-t mara asé. China ókkole ze detention banaiyé, héçe 80 fisót Musolman. Mar hozorot ól. Same íte Rohingya ókkolore 17 lóti zulum gorédde, e aziya 20 sal, 8-9 bosórot íte hodún Rohingyar family só, Rohingyar nojowan ókkol, nojowan bóin ókkolore íte cupa félaiye, onora añára honodin taakid goijjí né? Honodin báffi né? Kiyólla keéngorí báfiyon, keéngorí taakid goríyon añára? Añárar sáte to no mamala gín, añárar family-r sáte to no. Toi arekkán hotá añí onoráre ehón hoiyí ki, 20% siyasotot mare demak laga de, 80% business-ot mare, fucát mare focus gore, éçe demak laga. Toi keéngorí hoi faribó? Zar sáte óiye tará hoi fare de, toi tará ar zonoré buzáibo keéngorí, fura family-re gola laikké. Ein bade cóñço cóñço zeto rohomor crime asé, ein beggún te goijjé. Duainna ókkolottí tax lon, fucá lon, héndilla mani ki ailla ókkolottí, zailla ókkolottí, kuli ókkolottí, héndilla mani ki zomindar ókkolottí, businessman ókkolottí, mor báinol. Ein cóñço cóñço crime ókkol, íte no gore de cis nái. Lekin tuñí edde añí hoi no fari de cis bicí gorí asé. Tará no gore de cis nái, añí edde tuñí hoi no fari de házaro cis asé. Onora dilor mare hát rakí hoisó, aziya ziínor sáte mamala gín óiye, tuáñra añárar family member-or sáte óito, tuáñra añára bordoc gorí faittán né? Allah taala taráre himmot diyé, tarár sáte óddo óddo. Aziya onora note gorí só, añárar maa bóin ókkolor sáte zeddugún bolatkari ókkol goijjé tará, opinion goijjé né? Aziya zulum no gore de añárar nojowan bóin ókkolor sáte, balke añárar maain ókkolor sáte. Eén uggúa onora cóndoraci Mog bagir bútore no gore de uggúa Mog dahó. Mor báinol, kiyólla ín gorí de hone? Ín beggún ziín niki kemon mare Mog bagi loiyóre deal goijjé, Mog bagi loiyóre agreement goijjé, Mog bagi loiyóre ekkán mani ki habosnama goijjé. Toi tará zoriya gorí fare de, kiyólla gorí fare de, añí edde tuñí 80% fucá horer uzu focus, 20% siyasotor uzu. Ek torofot mare dec háraiyé, háraiyé thík asé, arek torofot mare háraiyé de cis yían loibálla añára kucícot mare nái. Bar hozorot ól, cis buzí añí hotá hoi de, igán Allar waste hoi de, sóiyi igán loiyún, golti igán no loiyún. Mor báinol, eçé añár mon mani hotá no hoi añí onoráre. Añár malikore añí hawala gorí di, ya Allah, zubanor mare tui ziyán koumor lai behétor óibo, yían tui añár dilot edde demakot dhali dibi, sirif Allar waste hoiyum. Fosón lager hotáre, añí gunagaror lai dua goríba, hotágin share goríba, that's it, eddur. Mar hozorot ól, beca beci cis asé, kuccu point onoráre hoi di di. Itará aziya añáráre howán cisor uore attack goijjé hoi fare né Moge? Foilla cúrur mare Rohingya new generation-or uore attack. Balke tarár zuban foijjonto de cíkito no de, aidda háliya tarár zuban añára hoi di óile yían sabit boni zaibo goi. Kiyólla tará Rohingya no zane, añára Rohingya zani, tarár goi zani. Toi buzá zar de zaga yían añára Rohingya aguti aiccé de yían buzá no za. Yían olla buli añáráre tarár zuban bilkul cíkito no de. Iskulot mari añáráre hár ekkán cisor mare deny goitto. Aziya añárar Rohingyar fuaindóre iskulot mare bála gorí cicca no dito, elóm no dito. Zulum ókkol goitto, dil háraf gorí dito, tarfore bidecor zagat foitto. Aziya noóile onorá asó, 100%-ot mare 20% sirif Moga zuban, tarár zuban zane de. 80% Moga zuban no zane. Kiyólla? Ín no zane de yíanor zimmadar añárar koum no, yíanor zimmadar tará, tarár policy óiye de hoindala, zindala niki Israilor demak. Koum ibá zodi agar zodi language añárar uore cíkki de óile, añárar nize zane de óile, koum ibá sabit goríbo, tarár language to añára no zani, tarár nature to añára no zani. Toi añára keéngorí ore dawa gorí dec yían añárar hoiyóre. Ín lamba baf aigin, onorar kuccu cis ekka cap gorí gorí short point-ot mare buzai dómot de mar hozorot ól. Lekin utattí gom laibo hotá igin, hattí gom laibo de, zattí wotonor muhabbot asé, zar sáte mamela ókkol day by day ór, itattí gom laibo de hotá igin. Zattí wotonor hono sinta nai, hítar hanot mare, kuttar hanot mare speaker lagai diye mane dibo goi. Mar hozorot ól. Anyway, Moge zulum no gore de, en ekkán zulum nai. Noóile tuáñra ekkán cis, añára ekkán cis juab diyaiyó. Mor viewers ól, mor family member ól. Ekkán cis tuáñra añáre juab do. Mogottí fura Rohingyar bútore family member, luure hodún asé de, ariyattua hodún asé de, lubong hodún asé de. Yaucha, mamma, mengele, indala kelle, appo, mane bura, juwan, gura, mailafuain, morotfuain. Onora tarar hísab di faribá né? Lekin añárattí hodún asé de hísab tarattí faiba. Añárattí hodún asé de tarattí hísab faiba. Tuáñra asan bacát mari dibo, zindala niki Google ot maille motor asan fo, indala asan sáte dibo. Kiyólla ítarar fura niyot uddá burai niyot. Koum ibáre hótom gorí felon, koum ibáre hótom gorí, koum ibáye duk mehénnot goríyore, ibár generation e zomai de cis iginore añára kobza goron. 80 bosór foijjonto. Tara sirif mossus yián, ar hono mossus no, mor báiyain ól. Ehón mor hozorot ól, Arkanor zobinor mazé zulum no gore de, en ekkán din nai, en ekkán zaga nai. Hár din, hár second, hár minute, uitara create gorí diye, zara loiyore habosnama goijje, zara loiyore, mane ki, agreement goijje, tara muhaiya gorí de, itara gore. Sirif e kule no zulum, Arkanor zobinor mazé Moge zedún zagat mare, hár zagat mare tara ki gore? Zulum ókkol gore. Cóñço maincóre cóñço rohomor zulum gore, boro level maincóre boro levelor zulum ókkol gore. Lekin zulum inore hótom gorí billa buriyore koumor tarikot mare Rohingyar maáinde morot naras no óiba, Allar waste hoidde. Bahádur cér foida no gore. ARSA re no dóre nai. Rohingyar maáinde en uggwá morot foida no gore, beggún boinain foida goijje de, mailafuain foida goijje de. Mailafuain hoó de gin fight goribo né? Fight hone gore de? War hone gore de? Morotfuain de no ni? Jange Yarmuk ziban mare, sahabaye keram ókkol zehón fissá aizar goi, mailafuainde tana di di wapes ki goijje? Mumika thela bai. Isolai party yan jong ziba niki Yarmuk jong asé. Ibar cánor mare ekdin añí hoi de haiyum onarare. Iban mare guide goijje de, iban mare leader óiye de Hozorot Khalid bin Walid rodiyallahu anhu. Ziba 130 or uore jong goijje. Ziba ye cahadot olla dua maigge, cahadot no. Biyaram loiyore, gazor loiyore, entekal óiye. Zibar hátot mare 19 cán, uggwá uggwá jongot mare toluwar báñgi zagói. Kaferore indala safai goitto de, mor báiyain ól, hosu haçe fán, ker haçe fán haçito de. Zibar nam Khalid bin Walid. Zibar nam Saifullah, Allar toluwar, Saifullar motolob. Mor hozorot. Arek torofot mare, dini Islamor nam ókkol laki harkot gore de kafer mucrik ókkol. Nam rake de kiyólla, sunnot olla no ni? Hone ki kaferor nam rakibo né? Kiyólla no rake de baf maye kaferor nam arare? Kaferor harkot no goribilla no ni? Kaferor nam rake de óile kaferor asor in fuaibar uore no foribo? Azi añárar ma bafe añárare musolmanor nam rakke, dini Islamor nam rakke, sahabaye keram ókkolor nam rakke, buzurgani ókkolor nam rakke. Añára ham gorí de kafer mucrik ókkolor. Yián añárar ma bafor golti na añárar golti? Golti añárar, ma bafor hono golti no. Ektiyar añárar hátot. Mor báiyain ól, ekkán gorí cormai, namor uore óile cormai. In effect fore de hár? Allar nam, Rosul sallallahu alaihi wasallamor nam, sahaba ókkolor nam, buzurgani ókkolor nam. Burai gore de in kafer ódde no goribo, kafer ódde cormaibo. Indala harkot ókkol añárar koumor bútore. Mor báiyain ól, Allah hedayat gorok, Allah hefazot gorok. Dua gorí aiyé hár boktot mare. Hedayat Allar hátot, Allah taala hedayat añárare utunot dibo. Añára onora hedayator muhtaj ói de óile. Din gairot ala, Allah zindala gairot ala, hindala Allah din gairot ala, mor báiyain ól, hár boktot onorare hotá yián añí hoi. Allah zindala gairot ala, hindala Allah din gairot ala, mor báiyain ól. Allattú onora añára dini talac, dini buz, hedayat añára magi de óile, añárare Allah pake dini buz dibo, hedayat ore dibo. No buzo? Duniya fottí zonor fóti táibo. Din fottí zonor fóti no táke. Din Islam cúru óiye de olfo gorí. Din Islam hótom óibo de olfo loiyóre. Mor báiyain ól. Anyway, hotá ar mikká giyé goi. To hotá ki hoilam de onorare? Arkanor zobinor mazé zulum no gore de en cis nai, zulum goijje de hone? E Rohingya ókkolor sontrasi ókkole gora baiye, penti gorí diye, e Mog bagiye, open yián, unopen yián, caro torof zulum ókkol goijje. Onora buzi faijjó ya. Yar Feminengiya kutta itar interview r babot añí kessú cis note goijjí de, in beci zoruri. Ere bútore ek lombor, ite yar agoti añárar uore beci hingsa gorí hotá hoito. Beci dina bade hotá hoito ite. Mor báiyain ól, uggwá gulam duk gorí bade malike thiañ dite, agar zodi ocanti gorí de óile gulam íba kúci óibo né? No óibo. Ói to gulam, Arkanor zobin yián óilde Rohingya ókkolor. Rohingyar zinda, añí fura Rohingyar bori no hoóir. Zindala Mogor yó hók, híndala Rohingyar yó hók. Lekin ítara ki goijjé? Tappate goríyore Rohingyar hókore kobza goijjé. Rohingyar luwa kuare cóupak goijjé. Yiánolla bóliyoré, mor hozorot ól, cis yián onora só. Ite hotá hoódde hondilla gorí hotá hoór. Zeén kintu Rohingya ókkolore bík dedde. Zedún zulum asé, eto rohomor zulum goijjé, gorónor fore yó Rohingyare te bík dedde gin. Lekin Rohingyar kessú sontrasi ókkol, dalal ókkol, ejen ókkol, doiyos ókkol, fasek ókkol, fajer ókkol, aijjó dó tará tarif gorédde. Ar buzíbo hoótte yián añí yó nize yó hoi no fari. Allah taala hédiyat to Allar hátot. Allah hédiyat no de dóile hédiyat faibo honti? Mor báiyain ól, mor bóinain ól, mor maa ól, gom gorí hotáre buzíba. Ite interview t mare hoódde, añára to bout lamba cómoi foijjonto attack gorí saiyí military loi. Lekin añárar plan óiye de ettór, añára gorí faridde ettór. Borabor nor, añára saidde índala nor. Yián ki buzár dite? Aijja añára edún jane male attack gorónor fore, baáror decótte añárare support gorónor fore, Rohingya ókkolottu zulum gorí faiyé de igín uddúa, mane ki añára kuan mare tong gorónor fore, zit kalla añára no fari. Añárar mossusto Mongdok hótom gorí bade Cauto, héndala Mrau, héndala Thongo, héndala Saitwe, zaga igín tará target óibo. Zaga inor mare fura mukammal military kobza. Baki zaga na tará kobza goijjé. Asól main zin niki capital asé, inore to asól business center zin asé, inore to aijjó kobza gorí no fare. Lastor mare hátore baijja saiyé, théngore baijja saiyé, zeto rohomor zulum asé gorí saiyé, no fari, ki hoór koumor muúntu aiyére. Midiyarot hoódde ki, tarár midiyarot mare, Bormar midiya zin niki tará fucá di kini laikké tarár team ókkol. Hoódde honor boktot mare añárattú aictúa hátiyaror partire añára dawot dir. Hone hoódde, kutta ite hoódde. Aictúa hátiyaror partire añára dawot dir, añárar fúañti join óibilla. Agar añárar fúañti zodi join ódde óile, añára fight gorí ere dec azad gorí faillum, gulamittú azad óiyum. Tui to soódde to, Tui Min Aung tui soódde ki soódde? Tui to Rohingyare to hótom gorí bade dec to tui azad goittó soódde, tor koumolla azad goittó soódde. Yar agottú yó tui hotá igín, gana igín bout gaili. Yar agottú ki hoiyé? Rohingya añárar mane ki neighbor ókkol, añárar mane ki suimiyon nani, añárar attaiya wain ókkol, héndala mane ki meça meça hotá ókkol hoili. Fúañti fonná foillam, fúañti hána háilam, héndala hotá noni hoili de tura. Aijja ki hoór? Yar agor interview t mare ki hoiyé? Kalla bade hotá no hoó, Bangali kalla buli hoito de. Bangali bade hotá ibá do galottú no nila. Tará zibá niki giya gorér, guide gorér, ibá óilde doktor, zibá niki kutta ei mong asé ite, ite hoçiyar, ite Bangali, ite yó Arkanor Mirajdar kualar. Te iín itará hoiyé de hotá koumottú yad táham foribó. Koum zoldi fora no faribá hotá igín. Hotá igín beci zoruri hotá. Onorare añí beci zoruri hotá ókkol hoóir. Onora gom gorí amol goijjó, Allar waste hoóir, sóiyi hoódde óile loiba de hotá igín. Ite hoódde ki, yar age añárare Bangali bade hotá no hoito de. Añárar maa boin ókkolore añárar muúntu drone loiyére Butidongot mare, índala guñça iskulot mare golai zolai diyé de, maa boin ókkolor sáte bolatkari ókkol goijjé de, masum ókkolore zinda zinda zor gorai diyé de, aijja hodún family re ujari diyé, hodún family re taba goijjé. En yad táham foribó. Ita aijja akar anjam no fari bade, añára dunuwa nise de ki hoór midiyarot mare. No, añára no fariyum, añára tuáñrare dawot di, tuáñra añárar loi milo, mili bade añára military re mari hótom gorí, decore añára kayem goríyum, añára beggúne miliyóre hókumot goríyum añárar decot. Te ibá to yar agottú yó to hoiyót, goijjót ki tura? Rohingyare zulum goijjót, Rohingyare maijjót, fura proof asé turar. Tura ki ki goijjós de Rohingyar sáte? Mor báin ól, ehón Mog fol ói giyé goi. Mog fol ói giyé goi. Moge hoódde, añárar zibá niki hoódde, Tomato asé hoódde, kutta itare hoódde. Ite hoódde ekzonná faribó fán gorí ore hoódde fight goijjé, hoçé sorkar, hoçé songothan. Ya akar anjam ite ki hoór, itarar koume cíkayet gorédde. Akar anjam aiyére hoódde ki, tuáñrare dawot dir, nam no dóre Rohingya tonzimor. Lekin Rohingya tonzimoró dok cumar goijjé de. Begairot ókkol, zine niki Mog bagire boinor zamai manor, bonai manor, hé? Munafik ókkol, fasik ókkol aziya ki hoór? Fún. Tuáñrar maa boin ókkolore mari saiye, dóri saiye, haçi saiye, lacot mara hotá yián hoór keéngoríyore? Endilla hotá to honó zindigit mare no hoó, noramor sáte goríyore. Hé? Ar saiye, zin niki añí onoráre cúrut hoiyí, zedún zong goijjé, Jong inot mare ze sobok gin diye Mogore, dade dade fissá firi nasar, lare lare brira bri hoi hoi duredde Moge. Kiyólla inor bútore himmot hoi? Ine sorkar loire zulum goijje de inore indala face to face. Duijjinna añára loire añára Arkanor zobinor mare inor har hakikot añára sini noni. Edinna hailla aiccí de añára 2010ot mare decót aiccí de. Inor bútore himmot hoddúr asé de, inor bútore jozba hoddúr asé de, añára bála gorí sini mor bái enol. Bri lare hoddé indala duredde. Bála gorí hoidde. Hoçé imani mara, hoçé beimanor mara. Itara to beiman, ARSA to adá munafek, adá mani ki giya hoiyóre tara hoto rohomor tomul lagaiye RSO ye. Hé? Toi aziya kalla mor hozorot ol. Aziya só onora. RSO ye mari saiye ARSA re, adá tara musolman noni. Mari sanor fore duijje de hon, ARSA duijje de ne tara duijje de. Zedún jong óiye, hár jongot mare tara dura cúru dóre. RSO, Nobi Hussain, Mahas, zedún asé, hátiyaror party. Ciciyan buzaito saidde, etodin itar uore mar no fore de yíanolla, iti hotá yían no ho. Iya akéran jamai bade no fare zehón ar Mongdore te kobza gorí. Hátiyaror party ókkolore, Cóñlumiyore, héndilla mani aró zedún asé hátiyaror party, in beggúnore dawot dede. Ere bútore Arkan Tatmadaw, zibá niki añárar ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army, nam no dóre. Kiyólla nam dórile te ekka óibo, maijjé de kintu hoi fare. Tarare to challenge goijjé. Kalaiya turala añára loi cúru óibo de. E marore búte dóra mar bainol, búte marore dóra. No buzó? Zehón mar foijjé, uggwá duwá no jong, aró beci update ókkol añára loi no fari de. Beci jong óiye tarar bútore. Abar undala no taribe, bodda bodda jong, Iran, Irak, oddindala jong no. Zattor capacity hettor jong mar bainol. Kuwot zattor hettor óibo de jong. No buzó? Te alhamdulillah, Arkan Rohingya Salvation Army gura mac ibát ze hamgin goijjé, 9 October ot maruddo no gore indala ham. 9 October aiyóre foóñsar goi. Ze hamgin goijjé tarikot mare liká zade, yad gora zade indala ham. Rohingya ti kúci ón sa, Allah pakor cúkur goron sa. E Mog marore dhorai, lasot mare no fari. Citawoni ókkol tarare diye. Tura surrender óile ó, zedún Rohingya ókkolore tura detention ot mare bani rakós, beggúnore tura release goille gor. Noile turare release gori no fara. Bar bainol. En ahi no fare de net or zoriya. En no de ki, ARSA r bútore tiyo cóhid ókkolor gáyel óiyor. Lekin wadar uore, malikor sáte wada ziyán goijjé, koumor sáte, zator sáte wada ziyán goijjé, wadar uore kayem. Uin kayem no, zin munafek aigiyói. Mar bainol. Itarar amiror etaat goijjé de itara beggún kamiyabit mare. Ehón te hoódde ki, Moge Moge tara, tara hoó hí goredde. Hoódde aziya hoódde, tarar loi mili foilla hobbar ofar dil. Miliyóre haz goittó, Rohingyar uore tara zulum gori no faribó, haz goredde óile. Tarar hakikot Rohingyar army ar ARSA beggún zani zaibó goi. 50-50 ek kuare di faram foribó. Te intu no faribó. Ta gode háito saide, ek háliga háito saide, ek golat bazi giyói. Ar hono rasta nai de mar bainol, ar hono rasta nai de. Incállah, incállah, eddin noile eddin itarate dagon foribó Arkanor zobinotti. Lekin Rohingya ókkolore húciyari dir, onora thaim ibát Arkan Rohingya Salvation Army hondala gori marer. Mar bainol, aziya tara yó saito. Muhajer kemot mare 10-12 lak maincór dormiyanot táki aró sonnani zulum gori faitto. Aziya tara onorar hók loibillai, onorar right loibillai moidanor bútore musalsal 9-10 bosór foijjonto. Tuáñra ya faisala tuáñrar hátot, modot tuáñrattú goram foribó né náki no foribó? Tuáñra Allaye mal diye, mal loi modot goró. Tuáñra Allaye zuban diye, zuban loi modot goró. Tuáñra Allah pake jan diye, takot diye, takot loi modot goró. Mar bainol. Ehón kiyólla? Añárar focus 80% duniya bedikka. Siyasotor ikka añárar focus 20% sirif. Íin ugin zin bura ói giyói. Zine dorot háiyere, hosto faiyere. Asole boite ke azad óibo, azad óibo, íginiya. Bar mullukot mare onorar new generation ókkol dikor Rohingya ókkol. Mostit fori giyói, hoidda no fare. Mar bainol. Cisigin añárattú buzai don foribó, zana don foribó, koumore. Añárar dec yián no, Europe no, Asia no, añárattú dec asé, zobin asé. Añára ki gorí di? Añárar decolla añárattú baba sinta goram foribó, kucíc mehénnot goram foribó. Yián fottí zonottú ki goram foribó añárattú? Yiánor uore dawot don foribó. ARSA ye maronor zoriya Moge nize bade tarar kuttaye hoódde ki, tuáñrare dawot dir, añárar loi milo, tuáñra yó maro. Incállah hoódde, zehón andadun zehón diye dóra moro, tar uore hoódde no háribo. Aró mariyún, aró mar háiyún. Untí hoóde military yó marer, inte ARSA yó marer. ARSA tó marer de tó tui ARSAr zedún niki Rohingya komor loi uiththé ARSA hoóde ibá, tui Rohingyar zedún mozolum ókkol gola laikkot, inor bodola lodde ARSA. Tuáñrare tó agotí pegam diyé tó, citauni tuáñrare diyé tó. Tuáñrar bútore hé himmot nai. Endilla 2-3 dinor bútore, 2-3 dinor agotí kessú ARSAr háli base, háli gáñthit zaiyóre Moge blast gorí, fire gorí, añára etozon maijjí, endilla toba goijjí, héndilla hodún fake news ókkol zanar. Kiyólla tarár Mog dár goi de yíanolla Mogor brain ore wash gorí billa wapes na zabi goi billa, na dai na zabi goi billa buriyóre, thiya billa buriyóre logic estemal goijjé. Hono ARSAr base nai eçe. ARSA direct tarár guin mare zaiyóre mare de, abbar kintu ARSAr base táibo hosé. ARSAr hono base nai, ARSAr base asé de ín óilde Arkanor ebbere bútore gin. Kintu direct ducmonor bútore zaiyóre fight gin ódde. Héçe kintu ARSAr base ore maribo. Hono ARSAr base ore no mare. Mor báiyain, ín Mogore tosolli dibillai, tarár hátiyaror party ókkolore himmot dibillai, plan ibá use goijjé de. Siné tará ARSAr mara hondilla din. Mor báiyain ól. Toi mor hozorot ól, marar lamat. Toi maribillai. Háli maro, maro hoilé ham no óibo gale. Añárattú ki gorán foribó? Yar age no buzí, thaim asé, buzí, buzíbilla kucíc gorí. Yar age no di, ya di, dibilla kucíc gorí. Tarare añára jane male zehón modot goríyon, Allar waste modot goríyon, halal foicá modot goríyon. Incállah, tuñí edde añí dec no faile ocubida ki asé? Arkanor zobinot asé de 20 lak, ígine no faibo? Yíanottú boro sodkaye jariya sowab ar ki asé hoó? Mosjid bani don sodkaye sowab, ful bani don sodkaye sowab, faní kuri don sodkaye sowab. Nizor wotonolla zodi añára zodi foicá di, nizor wotonore asé de 20 lak mozoluminolla zodi añára zodi foicá loiyóre modot gorí dile, yían sodkaye sowab no né, kiyamot foijjonto no né yían? Ar ki lager? Ar báiyain ól, dil cóñço no goríba, dil bodda gorí modot goró. Dil bodda gorí modot goró Arkanot. Ibá jomaat uggúa asé de, ar egin beggún fasek jomaat, fasek ókkol, fajer ókkol, ziíne niki bidiyaindor thamer bútore goliyóre, raitta niliyóre maredde manúic ókkolore. Ín morot no, ín orot ókkol, hijra ókkol egin. Morot hoóde itarare hoóde, ARSA r freedom fighter ore hoóde morot. Ziíne sinattí há de guli, fisótti no há. Mor báiyain ól, ín dá gode halotot fisótti há de, Mog bagi hobar maijjé ARSA re, fisótti maijjé de. ARSA hoóde ibá fisótti guli no há. Itarar zedún cóhidi bodi aiccé onora dekkó. Cehara hondilla, háñcar halotot, cehara comker hondilla. Sinat mare guli itarar. Bosandar aiccé ókkolor guli fetot. Kiyólla dá goduwa. Mor báiyain ól, dine Islam mare dá godiba mujahid óibo né? Itattú boro fasek asé honnúa? Hé? Anyway, Allah taala buzíbilla toufik douk mor báiyain ól. Toi añí añár komore, añár zatore añí yían hoiyúm de ki, onora taawun goró, modot goró, mozbut goró nizor freedom fighter ore. Ehón sóiyi muka, alhamdulillah, Bangladecor sorkar ibá aiyóre, beca beci alhamdulillah, ARSAr kuwot bará diyé, hamla bará diyé, ARSAr takot onora beggúne dekór, onora buzíbilla kucíc goró, beggúne jane male modot goríbilla kucíc goró. Ín zaya no óibo, Allar waste do, halali foicá do. Mor báiyain ól, lagatar jong ókkol continue asé, kiyólla hár zagat mare active mare ARSAr freedom fighter ókkol. Ítalla Mogor Tuminengar zubanottú hotá yían hoódde, añára mani ki no farir, tuáñra añárar loi sát do. Mor báiyain ól, há, onora buzí faror. Toi ín óilde Arkanor hóbor. Toi dusára hotá, internationalor hóbor. Israile elan gorí di félaiye, 7 tarik lóti 9 tarik foijjonto añára Iranore hamla goríyum, juwabi karwai goríyum. Añí onorare goto haliya fathot hoiyí, Israil fail bon gorí félaiye, faisala óiye goi buli hoiyí. Lekin thaim no hoiyí. Thaim aziya confirm goijjé, ítarar eçe cutti soler, holiday soler de ítalla Israilor bútore. Tarar mani ki manúic suk no de yíanolla buriyóre, manúic enjoy gore de yíanolla, am manúic luksan óibo buriyóre. Cutti hótom óibo de hotte 7 tarik, 8 tarik, 9 tarik, 3 din thaim diye, 3 dinor bútore maribo de yían confirm. Yían to Israilor elan. Irane ki hoór? Irane ki eri di raibo? Naki sai tákibo? Aiyók, sheltaror bútore Israilor nani guli óre hone sai tákibo né? Israile to onora hoi faro de hotá. Gura bolir bak. Íte Americanor cokti loi sole de, Europor cokti loi sole de, tate e okat nai. Bafe dhula ane bazar gori baze, te fuaye bafor hát ganore dore, mare hode fuaye mama añí algai diya. Hakikot bor hone dojje, bor hone dojje dhular bafe. Tar baf hon Europe. Itara bor dore, itar har cisore demand ore fura gore. Tarfore uite hode ki añí mari diri, añí gori diri. Onora buzi faron, hattí boro onora somajdar bái enol. To ocanti lage mor bái enol, beci toklif yó lage. Ek torof mare tar harkot deki háñcani aiye. Uggwá manúic, mor bái enol, fol uggwá zodi folasala goredde óile dilore buz di fari mor bái enol. Gom uggwá zodi agor folasala goredde óile dilore kengori buz di no zai. Irane sai táibo, sosoral onora aiyér fangori, Iranor juab fúno, IRGC r defense minister, ziba boro asé. I am ready hoódde. Añára toiyar. Tui ar no taribi de ki? Aijjó to trailer. Iyattú boro dui guna. Foilla maijjé de, Aprilor gua ek guna, Oktobaror gua dui guna, iya maribó de íba tin guna óibo. Tor hono Iron Dome ruki no faribo. Tor Iron Dome ottú hoddúr cokti asé to añára test gorí félai. Agar maribó, lekin hoçé mare, hotónot mare, Allahu alam. 7 tarik lóti 9 tarik foijjonto Irane ki goijjé, hoçé hoçé maribó de cis ín beggún zaga ókkolore active gorí raikké, Iron Dome ore ar zagattí beci cis ókkol háta félai. Lekin Irane to sai no táibo, Irane ókkore kúla elan gorí di. Supreme leader aiyónor motolob uddá cita uni don. Lekin añár uore zodi maijjot, añáttu self defense gorónor ki asé? Right asé. Lekin yián mare dilcasp boyan óiye de yián, Iranor fúañti hone sát dibo? Iranor fúañti sát duniyabir etobare hoidde. Iran hár woktot mare malikor borosa loiyére kaça asé, marat asé. Iranor fúañti sát doiya Cin, China aigiyói, Russia aigiyói, Pakistan aigiyói, Bangladesh aigiyói, Oman aigiyói. Hoó na ya, fassán. Lekin oinno dec no aiyé aijjó. Oinno dec no aiyé. Lekin Iran ekkán kafi Israel loi fight goitte. Lekin US zodi fúañti táke de óile oinno decótte hámaka táham foribó. Tolla Allar hañsé dua goríyum, jong nicíçe fan. Agar zodi Irane tokkore kúla hoi diye, uán to sangothonore mare de gura gura rocket ore. Sirif Irane maijjé de hodún tiañ hóroca goijjé onora hoi faron? 20 lak. Hodún? 20 lak. Israele 200, mane ki, strike ore, mane ki, Iron Dome loire rukké de hodún tiañ di? 157 million. Edún tiañ hóroc óiye. 100 kuthi hoó de diya. Edún tiañ hóroc óiye hátti Israelotti. Eçe fura dóri no fare. Ziín niki asé, inore bodda, inore bodda giya loiyére, rocket loiyére intercept goram fore. Cóñço gin Hamas Hamasor kintu gura gura. Eddur mare 10-12 házar tiañr bútore félai di félai fare mariyóre. Lekin yián sorkaror cis, rukkón hoddin molloi. Toi ehón filhal confirm ói giyói, Irane yó zedún niki hawar adda asé, Middle East or ei side or, Israel or side or in beggún bon gorí diye, ei side or gin kúli diye. Kiyólla? Maribó de woktot mare plane or uore attack no fan. Yar fore timar hozorot ol saiyún deri kel hoindol óibo diyan. Hoilla to gura boli loi erete bak kualai diya bor boli loi. Hoddin dala goribo ne no goribo? Hamica dua goriyo nara Iranor lai. Kiyólla? Ó mozlum ókkolor fúañti sát dedde, zin niki Gazar edde Filistin, zine hár cis hára félaiye. Añára ítaralla dua no gorí, Arafolla dua gorí ne. Arafor sorkarolla dua gorí ne añára. Hosai. Kuttar zindigi añára Arafot mare táki, duddo kuttar zindigi nani ta ham foran añáratti. Honekka luwa kore nai añáratti. Mar bainon. Aijja só. Zindigi hontara gorer. Asol hero honnúa? Asol mujahid honnúa só? Mozlumor uore awaz tulon, mozlumore mare diyanor fúañti sát don. Ibare hoó de mumen. Jisimor ek part ot mare duk fadde óile fura jisimor part toklif no ne? Aijja eddugun mozlumore kotol gorí féladde aijja 40-50 házar foijjonto. Hoçé giyói gairot? Háli sirif ninda goredde, ninda goredde. OIC hoçé? Hé? Beci duk lage mor báinol, ocanti lage. Cisin diki, añárar boktot indala dikir hoile añárar generation or boktot hoindala halot óibo fán lage. Mor báinol, kiyamotor 25cán nicanor bútore cis ókkol beggún zahir ói zargói. Incállah, eddin añí onorare kiyamotor 25cán nicanore zahir goijjé Rosul sallallahu alaihi wasallam. Onorare añí cisin odode time or uore incállah buzai diyum. Te ehón filhal Middle East ot mare tarao beci hotornak soler. Lekin Israele confirm gorí diye, Irane yó confirm gorí diye. Tui mari to ai, mari aile be hoi fari diri. Goda haliya Iranot mare 4.5 buzal bái. Iba óilde cóñço buzal. Toi kessú mane ki podakkar ziba niki journalist asé, tar Twitter mare liké de, Irane nuclear ore test goijjé de. Yián hoddúr cóor hoi no fari, Twitter ot mare cis yián aiccé. Toi añí fori sai de ere cis yián fa zai. Nuclear ore test goijjé de hoór. Nuclear test goille zobin tottora buzal ba. Beci bodda iye no, gura, manúic luksan no. Toi kintu information to uitará foóñsai di félaiye Israel. Ya Israel 7 tarík, 9 tarík foijjonto mare né no mare, to Allahu alam, Allah behétor zane. Añára to nisi nisi. Toi iín óilde Middle East or Iranor hóbor. Yar fore abar Hozorot Lebanonor, Lebanonor official Hezbollar Twitter ot clear hoi diye, añára 3 dinor jong ibát mare 25 zon IDF ore wasili jahannamot foóñsaiyi, 40 zonor uore añára gaiyel goijjí, toba goijjí. Lekin hawai ziín niki attack asé, iínor mare Israel ziti fare, zobine ziín niki attack asé, iínor mare Israel ziti no fare. Zobine jongot mare itará no fare hono halotot. Tollai hawai jongot mare tará ziti fare de. Andadun firing gore, am civilian ókkolore mare. Toi mor Hozorot ol, arekkán Lebanonor mare Beirut ziyán asé, yián óilde headquarter, yián óilde rajdhani yián, capital zaga. Yiánor mare lagatar 3 dinor mare indola bombari goijjé, mor báin ol, 2300 foijjonto manúic duniyat furai giyói. Including maiyafuain morotfuain beggún milaiya. Aziya zibáne añí video tuli di group ot mare, Today Breaking News WhatsApp channel or. Ibá di zindala guri bombari goijjé mor báin ol gas station or mare petrol pump ot. Oin bade kuccu dahá no za. Oin hoto no dahá za de, nuclear mare duli dahá za de. Itala mor báin ol indola guri mare, manúic beggún to shelter or bútore. Lekin kuccu kuccu manúic asé. Ehón ede ambulance ore nicana gorer, hospital ore nicana gorer, mosjid ókkolore nicana gorer, mor báin ol. Same Gazar nani gor. Ite eri dile ki hone tar bafe. France or Macron or ekkán update funi. Te elan gori di. Tar business man sole de hore Lebanonot. France or prodhan montri. Paris ot mare indola guri ere protest gore de. Beci manúcore mara dora gori gola félaiye, tarfore yó manúic thanda no, odode rally gorat mara asé. Ziyan mare te mojbur ói giyói. Kella rally gore de Lebanonot de Gazat mare ceasefire gore, tara hátiyar diya, Israel ore hátiyar diya bon gore. Toi ite France or prodhan montri clear hoi di félaiye, hode añí Israel ore ban gori dir, añára hono hátiyar no diyum, hono cis no diyum. Benjamin Netanyahu r gúm haram ói giyói, ehón uçí aiyé goi. Direct 11 minute lecture goi diye tar Twitter or account ot live. Zibare 12 lak foijjonto maincé saiye video ibare. 12 million foijjonto. Añí etor mare 8 gonta óibo de video iba añí fúnir de bokto. Ite fule cúrur mare hode tui ziyán goror yián bála no goror. Hone hode Benjamin Netanyahu ye France or Macron ore hode. Tui ziyán goror yián bála no goror. Sáte sáte tui atongobadi ókkolor fode sát dor. Tui eddin pasta goribi, eddin fafibi gum gori. Cormindat bonibi tui. Yián tui bála no goror, ar sáte tui añára hátiyar diya bon goror diya. Fok ói giyói tui. Edún mane ki, edún marer de masum, bura, juwan, gór, shelter, toba gori fela. Akér anjam Allah taala hédmot loite kaferor áte elo. Musolmane hédmot goribo yián dorkar no, onora har boktot mare hotá igin hoi. Island ot mare, parliament or okkuare headquarter ot Filistinor jhanda mare baino rally nilar. Jordan ot mariyo, Jordan or public rastar uore aiyére Lebanon ot de Gazar ceasefire or lai protest ókkol gore. Protest jari asé duniyar kuna kuna. Mor hozorot ol. Te filhal Israelor cóitani harkot Lebanon ot mare hátom no, hawai strike ókkol doromoro marer, lekin zobine strike ot mare te, zobine jong ot mare te fel zar, hawai mare to te andadun firing gorer. Iyan mare ziba niki Hasan Nasrallar zagat mare uthte Hashem Safaruddin hoiyére, iba Israele confirm no gore, goda hali iyo hoilam balla onorare. To iba loire zuhazuk gori no fare de iyan zana zar, Lebanonor Hezbollar ze niki group ókkol asé, asé ne nai, iyan aijjo confirm no. Tarar nitiyo confirm no gore, Israelor torfottiyo confirm no gore. To iyan onorar zehenotte clear ói zagói fan. Iyar fore añára aiyí Gazat mare. Gazat mare aziya 20 gontar bútore mor báiyain ol 250 zonore duniyate fura félaiye. Gura, bura, juwan. Endilla gori bombari goijjé de mor báiyain ol. Ar Filistinor bútore aiyí Jabaliya, héndilla mane ki Jenin, héndilla Ramallah, ebbere gonta 2 gonta óibo de Jabaliyat mare ze air strike maijje mor báiyain ol, itar cítani harkot so, Iranor guccá beggún itarar uore tuler, mozlum ókkolor uore. Ina háicce dua, tare maijje de bokto. Lekin aziyat ducmonor din, aibo musolmanor din iyo. Musolmanore mithaito sar, ducmon mithi zagói. Musolmanore fise rakito sar, ducmon fise tái zagói. Musolmanore honikka mithai no faribo. Islam hóde iba sirif onora añára di dino nam iyan, Allah pake nize diye de din Islam. Nam iyanore tuñí edde añí choice goittam gori mithai faittam de. Lekin nam iyan choice goijje hone? Zibaye banaiye kainatore, híbaye. Toi iín óilde fura mor báiyain ol aziya furar hóbor, añí zeddur fari eddur hóbor goijjí onorare. Toi kuccu cis añí fora zai lagiyo. Monot uçé dóile incállah, añí group ot mare, WhatsApp channel ot mare, ódede kuccu cis ere share gorí diyon. Ar onora no dhukó de bái inde zaiyóre, añí link ibár mare abbá diyum description mare, onora zaiyóre description mare dhukiyóre group ot mare join ói zaiba goi. Toi beggúnore cúkuriya, macállah. Allah taala beggúnore sóiyi buzibálla toufik douk. Mor báin ól beggúnore dawot dir, Allah ye ziyán diye yián hóroca gorí, oinno oinno zaga ókkol mare añára sai, tarattú óile ibarot hásil gorí, añárar dec añárattú lon foribó, hone kiyé loi no dibó, añárattú asé de woktot mare sán no didde óile, ibá hárai de óile, dariyó sum, horiyó sum, e hálot dibi añárar. Toi incállah, yián mare hokkán din sobor goró. Incállah, zobordos Arkanor zobinot mare zobordos jong óibar alamot beci, chances beci. Ítalla onorar cúrut mare ki hoiyí, Thoming zoldi ki ói giyói, surrender ói giyói. Mog dar goi de, Moge hoódde añárar Rohingya hoódde, añárar Rohingya hoitó biccác no goittám. Zin añár ataraf foñce ókkol asé, tarár loi yián loi hámica chat ówa zawa. Dar goi de, dar goi de mor báin ól. Kúcir hotá ar ki asé mor báin ól, alhamdulillah. Lekin alhamdulillah, Allah taalar cúkur, keéngori gorí. Thaimor uore onora beggún lok faiba. Zobordos jong Arkanor zobinor mare óibo, bodda jong ugin no. Israel wagera indala jong no. Tarar kuwotor uore depend. Jong ibár mare jite de har. Onora dikór, ducmonore sobok keéngori der, military fura hátiyar use gorónor fore indala gorí sobok di no fare Mogore. Ze sobok ARSA ye der. Ehón yián mare utarattu ocánti laibo munafek ókkolottú. Munafek ókkolottú ocánti laibo, hoçé ARSA ye maredde manúic hoi, guli fúçadde, en hodún hotá hoódde asé. Lekin añí behes ar goittó no sai. Behes no gorí, sirif báiyaindor Allah hédayat douk. Yián hoiyé de ki? Moge zedún ARSA maijjé, uggúa video yát ekkán foto dahó. ARSA endala maijjé de híndala tara dóriyore maijjé de ekkán foto dahó. In war crime or bútore, in international or hélaf dahái no fare. Yián kéyal gorí rakíba. Sainikore sainike maille cupa fala. Dóri loddúa dahái no fare. Yián óilde tara kanunor bútore haz gorédde. Lekin uitará to kanunor baáre haz gorér. Balki tara kanunor baáre haz gorónor foredde ARSAr honó ekkán content tuáñra añáráre do. Balki ARSAre tuáñra dui tulodde, ARSA to kemor bútore. Beçi endor tamir tole. ARSA to Arkanor zobinot. Noóile tuáñra hoi aiyó. Tuáñra to ocánti lagedde ri. Tuáñrar maincé ziti no farer, tuáñrar mane ki maincé nam no far, tuáñra nam no far. Lekin añára namolla no, zitolla no. Bas añárar koum mozlum ókkololla, añárar dinolla, añárar wotonolla. Zibá hókkor fúañti sát dibo, tuáñra tío thaim asé, tuáñra yó sát do. Sát no dile tuáñra buzíbilla kucíc goró, ebbar buzíto no sádde óile yó cúp mari táko. Ziyán mare tuáñralla háir asé, borkot asé. Allah taala buzíbilla toufik douk. Ya Allah, zedún musolman aziya ocántit perecanit mara asé, beggúnore tui Allah cánti ata gor, ocántire hótom gor. Allah tui Gazar, Filistin, Lebanon, Arkanor zobinot, Filistinot, Kacmirot, duniyar kuna kunat musolmanor ocántire kúci loi bodoli de Allah. Musolmanore Allah amanor zindigi ata gor Allah. Kuffarore hédiyat rakodde óile hédiyat de Allah. Hédiyat no rakodde óile tarar hókkor uore ziyán behétor yián faisala gorí de. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah tui hás gorí añárar freedom fighter ókkolore asmani modot, zobinor modot, kulli modot, mozi januaror modot, jongoli modot, hár ekkán modot tui gor Allah. Ya Allah tui ducmonore zendilla niki jonge Badorot mare ya Allah tui Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore zit ata goijjot, héndilla ya Allah zedún duniyat mare hátiyar tuille dinolla, hókolla, difa goríbilla, ítarare ya Allah tui Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor ummotor hésiyote Allah tui tarare modot ata forma Allah. Ya Allah, añára magi no zanile yó tui añára beggúnor dilor aramanore tui sinot Allah. Ya Allah, zedún báinde buzíbilla kucíc no gorér tarare Allah tui hédiyat ata gor Allah. Allah, zedún báinde foicá horí di no farer, jane modot gorí no farer, male modot gorí no farer, tui tarare yó modot gorí faribilla toufik de Allah. Ya Allah, tui añárar duare tor rahámotor sodkat mare kobul gorí lo Allah, tor rahámotor wosila loi kobul gorí lo Allah, jonab Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor wasita loi kobul gorí lo Allah. Ya Allah, shuhada ókkolor wasita loi añárar duare kobul gorí lo Allah. وسمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير والحمد لله رب العالمين. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.